Parlamentu Nasionál husu governu organiza sidade Dili, nune'e iha tempu udan labele akontese inundasaun. Kada tinan bainhira to'o tempu udan, sidade Dili ne'ebé hanesan kapitál nasaun sempre sai risku ba inundasaun tanba komunidade seidauk organizadu. Nune'e Parlamentu Nasionál husu governu atu kria polítika ida di'ak hodi reorganiza sidade Dili ne'ebé la organizadu no estruturadu, hodi evita inundasaun iha tempu udan. Inundasaun iha Dili no iha fatin seluk, ne'e la'ós buat foun. Tinan-tinan kuandu udan boot mai, ita sempre hasoru situasaun ida ne'ebé ke inundasaun boot afeta estragus barak tebetebes. Maibé buat ne'ebé ke ita atu haree mak ne'e la'ós responsabilidade governu nian mesak, no la'ós mós responsabilidade povu nian tomak. Ida-ne'e ita hotu-hotu ninia responsabilidade. Nune'e mós Prezidente Komisaun E Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu infraestrutura, husu Institutu Jestaun Ekipamentu, Ministériu Obras Públikas, atu prepara ekipamentu pezadu sira, hodi bele atende situasaun emerjénsia sira ne'ebé povu enfrenta iha tempu udan. Sin, orsida ita hotu-hotu iha Dili, ne'ebé mak hili hela iha Dili laran ne'e hatene, udan ida boot, udan la kleur, kalau oras ida ho balun de'it, mas Dili laran ita la'o la di'ak. Agora, tanba saida mak inundasaun ne'e boot ida iha Dili laran? Ida, ita fila fali ba, ita ne'ebé mak hela iha Dili laran. Iha konsiénsia ba soe fó ne'e, iha fatin ka lae? Se inundasaun ona, ita dehan governu tenke lalais. Mas, sin, orsida ha'u mós la'o iha Dili laran. Ho ha'u-nia kareta la'o iha Dili laran. Depois ha'u haree mós, ekipa boot ida, husi Obras Públikas, sira atende diretamente. Ne'e katak di'ak ida para sira bele atende atu emerjénsia ne'e lalais. Maibé, hanesan membrus parlamentu, hanesan iha Komisaun E, kaer asuntu infraestrutura, atu fó hanoin ba komunidade sira tomak ne'ebé hili hela iha Dili laran. Tenke iha konsiénsia. Tanba bee agora la halai tuir valeta. Komunidade barak bá halo, fa'an obra laran, iha valeta leten. Bee ne'e atu halai ba ne'ebé? Depois hetan ona inundasaun hanesan ne'e, governu mak sala. Uluk iha dia 4, tempu governu, oitavu governu, fó sala ba governu. Dehan oitavu governu la halo servisu. Agora nonu governu, foin nia mandatu ne'e fulan 6, agora foin iha Janeiru maka hetan inundasaun ida boot. Sá tan ba iha Páskua, ne'e ha'u la hatene. Agora governu iha prepara sira-nia an para oinsá para bele atua situasaun sira hanesan ne'e. Tuir dadus husi Autoridade Protesaun Sivíl, komunidade ne'ebé sai vítima ba inundasaun iha loron 9 fulan Janeiru, ne'ebé Autoridade Protesaun Sivíl evakua hamutuk 132, kompostu husi labarik idade hahú husi 0 to'o 16, hamutuk 76, inan fó susu 13, inan isin-rua neen, no ema ho defisiénsia na'in-rua. Aleinde rejista vítima inundasaun, Autoridade Protesaun Sivíl mós rejista uma ne'ebé afetadu husi inundasaun iha munisípiu Ermera rua, Covalima haat, Manatuto ida, no Manufahi ida. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.